Ymgynghoriad ar gynnig i gau Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llangedwyn. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i gau Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llangedwyn o'r 31 o Awst 2024 gyda disgyblion i drosglwyddo i Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llanfechain. Mae'r cynnig yn rhan o strategaeth y Cyngor ar gyfer trawsnewid addysg ym Mhowys. Cytunwyd ar y strategaeth ym mis Ebrill 2020. Ei nod yw trawsnewid addysg ym Mhowys drwy fynd i'r afael â nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Yr heriau hyn yw cyfran uchel o ysgolion bach, lleihad mewn niferoedd disgyblion a nifer uchel o leoedd gwag, cyflwr adeiladau, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad i addysg Gymraeg, cynnig ôl 14 ac ôl 16 cyfyngedig, anghydraddoldeb o ran mynediad a darpariaeth addysg arbennig, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol hanesyddol. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llangedwyn yw mynd i'r afael ar heriau canlynol. Nifer isel o ddisgyblion, ar hyn o bryd dim ond 10 o ddisgyblion sydd yn yr ysgol. Cyfran cyllideb uchel fetul disgybl. Cyfran y gyllideb fetul disgybl yr ysgol yw'r uchaf ym Mhowys, sef 12,626 y pen. Dosbarthiadau oedran cyfun. Mae niferoedd disgyblion bach yn golygu bod disgyblion yn cael eu haddysgu mewn dosbarthiadau sy'n cynnwys cyfnodau allweddol llawn. Mae nifer o opsiynau wedi cael eu hystyried wrth datblygu'r cynnig hwn. Mae'r rhain yn cynnwys cadw'r sefyllfa bresennol, uno Ysgol Llangedwyn ac Ysgol Llanfechain, cau Ysgol Llangedwyn ond cadw'r safle fel rhan o Ysgol Llanfechain, cau Ysgol Llangedwyn disgyblion i symud i Llanfechain. Mae cryfderau a gwendidau'r holl opsiynau hyn wedi cael eu hystyried ac maent wedi eu cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Yr opsiwn sy'n cael ei ffafrio yw cau Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llangedwyn gyda disgyblion i drosglwyddo i Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llanfechain. Pe bai hyn yn digwydd, byddai'r disgyblion yn trosglwyddo i Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llanfechain sy'n fwy a byddai'n gallu darparu mwy o gyfleoedd ar eu cyfer. Y byddai'r Cyngor yn hoffi'r holl blant trosglwyddo i Ysgol Llanfechain, gallai disgyblion dewis trosglwyddo i ysgolion eraill os byddai'n well ganddynt. Os byddai Ysgol Llangedwyn yn cau, byddai effaith ar y gymuned yn Llangedwyn oherwydd ni fyddai ysgol yn y pentref bellach. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynnig. Mae'r dogfennau ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming education. Mae copïau papur o'r dogfennau ymgynghori ar gael drwy anfon e-bost at transforming.education@powys.gov.uk neu ffonio dim 686 611 553. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar y 18 o Hydref 2023 a bydd yn dod i ben ar Tachwedd y 30 ar hugain 2023. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi ffurflen ymateb ar-lein, lenwi ffurflen ymateb papur a'i e-bostio neu e-bostio atom, anfon eich sylwadau ysgrifenedig atom drwy e-bost neu yn y post. Mae ffurflenni ymateb ar-lein a phapur ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming education. Gallwch anfon eich ymatebion drwy e-bost neu yn y post at transforming.education@powys.gov.uk neu'r tîm trawsnewid addysg Cyngor Sir Powys neu yn sir Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD 15LG. Rhaid derbyn yr holl ymatebion erbyn 23 o Tachwedd 2023.
Unwaith bydd y cyfnod ymgynghori wedi dod i ben, bydd y Cyngor yn paratoi adroddiad yn crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Bydd Cabinet y Cyngor yn ystyried yr adroddiad ac yn penderfynu a ddylid parhau â'r cynnig a'i beidio. Os byddant yn penderfynu parhau, byddai'r Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai 28 diwrnod i bobl gyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno â'r cynnig. Yna byddai'r Cabinet yn ystyried adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a dderbyniwyd ac yn gwneud penderfyniad terfynol ynghylch a ddylid gweithredu'r cynnig a'i beidio. Disgwylir y bydd y penderfyniad terfynol yn cael ei wneud erbyn diwedd Ebrill 2024. Am fwy o wybodaeth gan gynnwys y ddogfennaeth ymgynghori a'r dolenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'n gwefan www.powys.gov.uk/transforming education.